Traktat moralny. Gdzież jest poeto ocalenie? Gdzież jest poeto ocalenie? Czy coś ocalić może ziemię? Cóż dał tak zwany świt pokoju? Ruinom trochę dał powojów. Nadzieją gorycz, sercom skrytość, a wątpię, czy obudził litość. Czy obudził litość, litość. Więc tak się moja rzecz zaczyna. Potrzebna tobie dyscyplina. Eliminacji. Dyscyplina, eliminacji. Po teorię nie sięgaj grzecznie i pokornie. Zmieni się zespół zdań najrzadszy, gdy zmienisz punkt, z którego patrzysz. Islandzkie przeglądając sali. Pełnej nie dajesz mi powagi. W staroindyjskie wątpisz mity. Obca ci wiedza Atlantydy. Atlantydy. Totemy prymitywnych plemion. Zwyczai twoich nie odmienię. Zresztą szacunek im należny. Co dzień jak trzeba w hołdzie nieśmy. Tak na dzisiejsze spojrzyj baśnie. Trochę z ukosa, choć poważnie. Biedna Hypatia, z której zdarli suknię na placu Aleksandrii. I czarownice w mieście Salem szły na śmierć pewnie z wielkim żalem. Skyles od scytów za to ścięty, że greckim bogom dał prezenty. Trutki w więzieniach połykane i krótki miecz szarpiący ranę. Jeżeli wiesz, co było potem, to dziwnie ci nad Herodotem, mając znajomość z nocy kresem, zasiadają nad Tukytytesem. I purpurowy sok destyluj, aż palcem dotkniesz ziarna stylu. I purpurowy sok destyluj, aż palcem dotkniesz ziarna stylu. I szukaj, jaki wtedy będzie ślad stopy ludzkiej na legendzie. Podobnie w nasze dni zamglone, z tyłem zasnute jak kokonem. Sięgaj i przędzę bierz za przędzą, aż kruche nitki się rozkręcą i na dnie zwolna się ukaże poczwarka nietykalna zdarzeń. I przędzę zwiń i z pełną wiedzą, że tylko przez nią oczy śledzą tę gwiazdę przeobrażeń wrzącą, czym, póki dni ci się nie skończą. Metoda jednak nie wystarczy, nim ludzki ród nie będzie starszy. I wiedzę, rzekłbym, że muzyczną osiągnie jakąś wielką styczną. Wielką styczną. To znaczy mądrość tak ruchomą, jak sam mistrzowski sapiens homo. Sapiens homo. Tymczasem każdy wiary pragnie. Prosi, by wskazać mu poradnie. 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 Krzyczą, jest tak, bo prorok twierdzi. Twierdzi. Cytują go expressis verbis. Expressis verbis. Expressis verbis. Twierdzi. Verbis. Expressis verbis. Verbis. Odstępców straszą celą ciemną, śpiewają w prasie pieśni wojenną. Śpiewają w prasie pieśni wojenną. Ogniste ogłaszają wici sztandarem słów bez definicji. I w garnek tom encyklopedii kładą, że niby będą jedli. Epoka nasza, czyli zgon. Ogromne, di liquidation. Jak długo rzec nie umiem potrwa, o jakich usłyszy łotrach. Cenią, bo przez nią świat się zmienia.
budzący lekkie zastrzeżenia. Ceni ją, poprzez ją świat się zmienia. Budzące lekkie zastrzeżenia. Żywot grabarza jest wesoły. Grzebie systemy, wiary, szkoły. Ubija nad tym ziemią gładko, piórem, naganem czy łopatką. Pełen nadziei, że wie o wiośnie. Cudny w tym miejscu kwiat wyrośnie. A wiosny nie ma, zawsze grudzień. Nie rozpraszajmy jednak złudzeń. Ciebie zapraszam dziś do Arki, która przez czasu potok wartki na nowe brzegi nas poniesie. Lądujesz w zatopionym lesie, mgły opadają w górze tęcze i gołąb liść zielony wręcza. Za 100, a może za lat 200, gdzieś w Taorminie, może w Trieste, we Francji, Chinach, Europy, czy tam, gdzie dzisiaj stolic groby, maleńkie centrum nauk błyśnie i hasło nowej da ojczyźnie. Patrz, jak zmieniona perspektywa. Już nie to wielkim się nazywa, co się nam wielkim wydawało. Kroniki są już kartą białą. Ci, którzy dzisiaj dzieje tworzą, pod darń trawników głowę złożą. Wnuk barbarzyńców zamyślony w słońcu tam czyta stare tomy. Dawny mu Wawrzyn czoło pali, myśli o tych, co zachowali i poprzez ciemność skarb przenieśli, o którym znów się składa pieśni. Skarb przenieśli. Lecz nie jest moim to zamiarem przyszłość otaczać złudnym czarem. Złudnym czarem. Po przyszłościowej cóż iluzji, jeżeli dniom codziennym bluźni i ufność nieporówni dzieli pomiędzy współobywateli. Żyjesz tu, teraz. Hic et nunc. Hic et nunc. Masz już jeden punkt. Jeden punkt. Hic et nunc. Jeden punkt. Masz jedno życie, jeden punkt. Co zdążysz zrobić, to zostanie, choćby ktoś inny mógł mieć zdanie. Nowa konwencja już się tworzy. Nie mów, konwencja długich noży. Nowa konwencja już się tworzy. Nie mów, konwencja długich noży. Nie wątpię, że jest bardzo zła, lecz wynalazłem ją nie ja. Oskarżaj, jeśli masz ochotę. W weneckich bankach sztaby złote, Elżbietę, Lutra, kres armady, wersalskie bale, defilady, Tatarów, że nas najechali, wojnę stuletnią i tak dalej. Choćbyś zazdrościł psom i ptakom, musisz ją przyjąć jako taką, a więc po prostu jak zdarzenie na naszej obrotowej scenie. I płyniesz w tym społecznym fakcie, jak orzech w Nilu katarakcie. Nie jesteś jednak tak bezwolny, a choćbyś był jak kamień polny. Lawina bieg od tego zmienia, po jakich toczy się kamieniach. I jak zwykł mawiać już ktoś inny, możesz więc wpłyń na bieg lawiny. Łagódź jej dzikość i okrucieństwo, do tego też potrzebne męstwo. A chociaż nowoczesne państwo na służbę grzmi samarytańską. Zbyt wieleśmy widzieli zbrodni, byśmy się dobra wyrzec mogli. I mówiąc, krew jest dzisiaj tania, zasiąść spokojnie do śniadania. Albo konieczność, widząc bredni,
uznawa cię za chleb powszedni, a więc pamiętaj, w trudną porę marzeń masz być ambasadorem. Marzeń ambasadorem. Tych marzeń Tych marzeń sennych z głębi mroku, co mają pulchną twarz baroku, albo spokojny żart etruski w powiekach jak sosnowe łuski, i 3000 lat się wplata w twój sen i przeszłość opowiada. A politycznym twym wybiegom wtóruje rechot Rabelego. Wiem, jaka czeka nas pokuta. Już nowy pochód żwawo rusza. Pośmiertna czkawka Heidelbergu. Pociecha z rozpaczonych klerków. Pomimo wszystko, din an sich. Wciąż jeszcze pokutuje w nich. Więc zgubieni wśród chaosu, za nowy się chwycili sposób i chcąc mieć coś, co jednak trwa, znaleźli to. Chętnie bym dał im sławy palmę, lecz rzeczy to nieosiągalne, bo nikt z konwencji czy formacji, na której nie wysiądzie stacji, ażeby się zabawić mile siatką na etre czy na motyle. Chowają dzieci, tworzą prawa. Człowiek przed wszechmogącym stawa. Działaniem z chwili czyni wieczność i obca mu sartrowska sprzeczność. A lepiej nawet żyć bez trwogi, niż wpaść w pułapki antologii. Nie mówię tu o całej aurze, której się właśnie Paryż babrze. Znów na bulwarze Saint-Michel niemalże mit, niemal co dzień. I Bergson znów Elan Vital. Naprawdę przykro jest i żal. Elan Vital. Po tym, co rzekłem już na wstępie, nie myśl, że głupstw tych nie potępię. Sceptycyzm mój pojemnie mieści, pęd ku metodzie żart dla treści, podczas gdy ci irracjonalni świat widzą na kształt wielkiej bali. A każdy grzebie się tam w magmie, no i wybiera to, czego pragnie. Z moich słów proszę żadnych wniosków, nie chciej wyciągać po żakowsku, że niby Sartra rzuć pod szafę, że urządź małe autofade, że urządź małe autofade. Przeciwnie, bo w mojej teorii herezja w wielkiej chodzi glorii, bo sól epoki jest w herezji, zwłaszcza gdy to pisarze nieźli. Na obcych zresztą bardzo nie licz, u nas ciekawy jest Witkiewicz, umysł drapieżny, jego książek nie czytać prawie obowiązek. W ciągu najbliższych 100 lat chyba nikt w Polsce jego dzieł nie wyda, aż ta formacja, co go znała, stanie się już niezrozumiała. I jaka była w nim trucizna, najlepszy spec się już nie wyzna. Wiersz mój chce chronić od rozpaczy, tej właśnie jaką miał Witkacy. Kiedy część prawdy widząc trafnie, sam w swoje własne wpadł zapadnie. I w owym wrześniu, pełnym żalu, potężną dozę Weronalu. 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 Śmierć uznał za tak zaszczytną, że to, co zaczął, skończył brzytwą. Balzak na niego jest odtrutką. Wszystko, co trzyma ciebie krótko i rozszerzając ziemski gmach, budzi namiętność ludzkich spraw. Budzi namiętność ludzkich spraw. Dosyć o książkach. Ludzie ważni. Trzeba nie lada wyobraźni,
żeby ich dziś ocenić celnie, w rozwadze chodząc niby w hełmie. Poważnie ciebie ostrzec muszę, łatwiej niż sądzić zgubić duszę. Przez niewłaściwe towarzystwo, bo jesteś gąbką, wchłaniasz wszystko. Wszystko. Zasada musi być surowa, niech się nic w próbie nie uchowa. Wzrok nasz jak promień mieć rentgena. Nie jest to nazbyt miła scena. Lepiej bym śmiał się wydać oschły, byleby ciebie nie obrosły mchy tropikalne dusz niemytych. Straszliwej nocy stalaktyty. Metodą moją ludzi zlicz, no najściślej arystokratyczną. Strzeż się wariatów, ci są mili, póki w zakładach ich więzili albo trzymali w zwykłej stajni. Są dziś wariaci miarodajni i każdy macha swą pałeczką i patrzy z góry, moje dziecko zaiste wariat na swobodzie, największą klęską jest w przyrodzie. Nie czas na kpinki, bo się pleni, szczególny rodzaj schizofrenii. Jeżeli wierzą w Filistel, to nie środki są niezmierne, że zrobiono B-atomik, lecz że się zjawił katatonik jako społeczna pewna postać i on ma postępowi sprostać. Psychologiczna stąd wymowa, jaką ma sprawa atomowa. A Babel na ostatniej cegle kładzie dwie klęski równolegle, bo schizofrenia rozdwojenie istoty na kwiat i korzenie. Poczuciem, że to moje czyny, spełnia nie ja, ale ktoś inny. Kark skręcić komuś jest drobnostką, potem komedię czytać boską, czy stary oklaskiwać kwartet, lub dyskutować awangardę, na mniejszą skalę to codziennie. Ktoś mówił, zło jest bezimienne. A nas użyto jak narzędzi, ma rację i ku zgubie pędzi. Fenomen ten, jak nam się jawi, jest skutkiem naciskania lawin na glebę, gdzie złożyły wieki mocno osiadły kult dla etyki. Jeżeli tutaj ktoś pozwoli ponownie użyć paraboli na pomoc fizyków pomysłom, inne rozbicie jądra przyszło. Jak ich rozpoznać? Wykrój powiek mają nie ten, co zwykły człowiek i w oczach mętny błysk owadzi, ten ich najczęściej nagle zdradzi. Cała ta wizja mi nie obca, widziałem to już w gestapowcach. U Hieronima także Bosza, gdzie diabli na piekielnych łożach wsadzają w potępieńców widły, więc widok swojski, choć obrzydły, umieją się maskować zresztą, więc z pewnym przybliżeniem bierz to. Nie sądź poza tym zbyt pochopnie, bo różne są obłędu stopnie. Z chęcią, czy też mimo chęci, wszyscy jesteśmy nim objęci. Tak się ten przykry sens odsłania. Obłęd dziś ceną jest działania. I chyba tylko elita, co w wieży Augustyna czyta, sądzi, że uniknąć mu się uda. Wątpliwa jednak to zasługa. Myśl, co uważasz za stosowne.
Ja tutaj tylko ci przypomnę, że diabeł, jak z lektury wiem, jest... C'est père de lui. Lui. Même. C'est père de lui. Même. Unikaj tych, co w swoim gronie, pogrzebawszy w polityczne konie, gdy na kominku ogień trzaska, wołają lud, a szepczą miazga, wołają naród, a szepczą wie. Myślą, że robią bardzo źle, bo upajają się pozorem, sami są tylko meteorem. I lata ich czekają długie, gdy ich obracać będą pługiem. I dużo wody minie w Wiśle, nim o nich znowu ktoś gdzieś piśnie. Bynajmniej tobie nie doradzam, ażebyś w komitywie chadzał z tymi, co są jak ślepe krety. Jak ślepe krety. W jaskrawym wieku pełnym krzepy. Chcieliby w swojej żyć parafii, w ogródkach siedzieć malw. I szałwi. Widzieć jadącego drogą polską, chcieliby, żeby kołowrotki furczały w takt prapolskiej zwrotki i żeby u nas było sielsko, jak choćby nad Zatoką Perską. Tak z tym sarmackim animuszem kraj zamieszkują mętnych wzruszeń. Jest to coś na kształt bagniska. Traf tam, a coraz głębiej wciska. A zresztą intuicją wsparty, a także porcją zdrowej wzgardy, lepiej odnajdziesz dobrą drogę, niżeli tobie wskazać mogę. A że stanowczo nie wypada rzucać kamieniem na sąsiada, kiedy artystów w tym pominę, to słuszną będę miał przyczynę. Chcąc jednak ci wskazówką, enigmatyczne powiem słówko. Obojętności wstrętna skaza, po stokroć w sztuce się pomnaża. Jeżeli wiersz i proza więdną, nie szukaj przyczyn, a patrz w sedno. Patrz w sedno. Kto w smutnym znalazł smak cynizmie, ten się losowi nie wyśliźnie. A z dobrą miną do złej gry na pewno nie chadzają lwy. Zwróciłeś pewnie już uwagę, nacisk na sposób życia kładę. Masę mam zrobić na tym polu, pomówmy więc o alkoholu. Pomówmy więc o alkoholu. Pośród żarcików, anegdotek, szlachecki wspominając miodek, chyli się Polska w trudne czasy przed bóstwem wódki i kiełbasy. Wódki i kiełbasy. I przed płaczami i po płaczach po prasłowiańsku się zatacza i z czkawką licząc swe ubóstwo racji do chluby widzi mnóstwo. Zjawisko wódki jest ciekawe, warto poświęcić mu rozprawę. Ze wszystkich trunków ona jedna dymom zagłady jest pokrewna. Dymom zagłady jest pokrewna. W niej miast płonących widać migot, przez cienkie szkło skazańcy idą. A kiedy w nocy domy syczą, i w oknach pożar jest źrenicą, nad litrem z osowiałą twarzą zasiedli bracia Karamazow. Karamazow. Jak nad mrowiskiem w letnim cieple zapach mrówczego kwasu krzepnie, tak odór nad nieszczęsnym krajem z dala podróżnym sygnał daje. Cywilizacja krwi i łez. Cywilizacja krwi i łez. La civilisation des punaises.
I choć się tobie wyda dziwne, że na to zło fakultatywne marnuje cenno ciało wiersza, kwestia jest ważna, choć nie pierwsza. Żegnaj mi, z rąk do rąk podajmy skromnej mądrości dar zwyczajny. Jak widzisz, nie mam ja recepty, do żadnej nie należy sekty, a ocalenie tylko w tobie. Ocalenie tylko w tobie. Ja to po prostu może zdrowie, umysł, serca, równowaga. Bo czasem prosty lek pomaga, a lekarz, kiedy jest znużony odpowiadaniem na androny i szarlataństwa mu dopieką, zaleca bewsztyk, rosół, mleko. Bewsztyk, rosół, mleko. Oto twój świat na ostrzu miecza, zrywa się wiatr na trawie wznieca. Uschniętych liści małe wiry, gołębie się nad dachem wzbiły. Zaszczekał pies, przebiegło dziecko, ktoś komuś daje znak chusteczką. Oto twój świat, on jest na szali, politycy grę już przegrali. Grali. Triumfy ich tylko pozorne, jak błyskawice są wieczorne. Choć nikt z nich nigdy nie utraci ufności w moc indoktrynacji, która wyznawców da kohorty, społeczne jednak są retorty, bardziej złożone, a pierwiastki. Jak nieodkryte płyną gwiazdy. Pierwiastki. Nowy pierwiastek dodawany, nieraz pracowni burzy ściany, a to, co z góry teraz leci, na likwor sypie się stuleci i wynik będzie całkiem równy, że w końcu dobry, tak załóżmy, jeśli wzrok masz przenikliwy, obce dla innych widzisz dziwy, tak promień ultrafioletowy obraz nam ukazuje nowy. Obraz nam ukazuje nowy. Ultrafioletowy. Nowy. Nowy. I przez materii biegnąc skręty, składniki obce i pigmenty w zwykłych przedmiotach nam osłania. To godne zwykle jest badania. Na dziś nie dają ci nadziei. Nie czekaj darmo, Treugadei, bo z życia, które tobie dano, magiczną nie uciekniesz bramą. Treugadei. Idźmy w pokoju, ludzie prości. Przed nami jest jądro ciemności. Jądro ciemności. Jądro ciemności.